Ein hychelgais yw cael Cymru sy'n falch o'r mislif. Dim stigma, dim cywilydd. Cymru lle mae pobl yn deall ac yn derbyn y mislif yn llwyr. Mae Llywodraeth Cymru wedi buddsoddi ers rhai blynyddoedd I daclo tlodi mislif. Dylai'r mislif ddim arwain at golli addysg, bod yn absennol o'r gwaith, neu fethu gwneud chwaraeon neu gymdeithasu. Mae cynhyrchion mislif am ddim ar gael mewn ysgolion, colegau a lleoliadau cymunedol ledled Cymru. Mae trechu tlodi mislif yn dal yn flaenoriaeth gan Llywodraeth Cymru, ond rŵan mae angen mynd ymhellach. Mae'r Llywodraeth am greu Cymru sy'n falch o'r mislif mewn cynllun 5 mlynedd. Mae'r cynllun yn esbonio sut fydd Llywodraeth Cymru yn mynd ati I sicrhau urddas mislif yng Nghymru. Rydym eisiau cael gwared ar unrhyw stigma a chywilydd o'r mislif. Normaleiddio profiadau pobl, gan gofio pa mor anodd yw byw gyda'r gofid a'r trafferthion mae mislif poenus yn achosi mewn bywyd, ac ystyried effaith y mislif ar hyd oes yr unigolyn, ac ar ei ffordd o fyw. Mae urddas mislif yn ystyried y cysylltiad rhwng y mislif a phroblemau iechyd yn fwy cyffredinol, effaith amgylcheddol nifer fawr o gynhyrchion tafladwy, yr effaith ar y gweithle ac ar gyfranogiad mewn chwaraeon a diwylliant. Erbyn 2027, bydd Cymru yn wlad lle mae pobl yn deall y mislif yn iawn, yn ei dderbyn ac yn ei drafod fel rhywbeth hollol arferol. Mae merched, genethod a phawb sy'n cael mislif yn cael mynediad rhwydd, llawn parch ac agored at gynhyrchion diogel o ansawdd da o'i dewis eu hunain. Mae'r stigma, tabw a mythau wedi cael eu herio drwy ddarparu gwybodaeth ac adnoddau addysgol. Does dim cywilydd neu swildod am y mislif, a gall pawb siarad yn agored ac yn hyderus amdano, pe na ddim yn cael mislif neu beidio. Byddwn nhw'n deall ac yn gwybod mwy am y cylch mislifol cyfan, nid dim ond yr amser mae rhywun yn gweudu. Mae'r gwaith I weithredu'r cynllun hwn eisoes wedi dechrau, er mwyn cyflawni'r newid diwylliannol mawr, sef Cymru sy'n falch o'r mislif. Dechrau'r sgwrs, bod yn falch o'r mislif.